Orka til framtíðar heiti gagnvirkrar orkuvísindasýningar í Ljósafossstöð. Sýningin var formlega opnuð í ágúst 2015 í tilefni 50 ára afmælis árs Landsvirkjunar. Gagarin og tvíhorf arkitektar eru hönnuðir sýningarinnar, en fjöldi fyrirtækja og sérfræðinga kom einnig að verkinu. Viðfangsefnið raforkan sjálf, eðli hennar og eiginleikar og þau áhrif sem rafmagn hefur á samfélagið og daglegt líf. Orka til framtíðar gagnvirk sýning og gestir leiddir inn í heim raforkunar á nýjan og skapandi máta. Þar hægt að fræðast helstu orkuvinnsluaðferðir Landsvirkjunar, vatnsaflstöðvar, nýtingu jarðvarma og vindmylur. Líttu við í Ljósafossstöð og upplifðu af eigin raun orkuna sem býr í öllu.